ewch amdani. Lisa, dwi'n siŵr bod ti'n gwybod yr ateb yn dweud. O, falle. Paradeg. Ti ddim yn cael deg. Ond, da ni'n edrych ymlaen i flasu'r, be nes i ddweud, caws ar dost posh. Caws brechdan, caws posh. Caws posh, caws posh, popeth yn posh. Oce. Ond ie, Welsh Rarebit yn dyfa. Ie, Welsh Rarebit. So mae'r brechdan yn posh, ond hefyd ni'n gallu defnyddio cawsiau posh. So mae gyda fi ymrywiaeth fan hyn o gawsiau Cymraeg. Mae'n drewi, mae'n dre. Dwi'n ddim yn gwynta Rhaid deud, mae'n ddrewd o gaws yma. Wel, mae gyda fi dau. O'n i'n fel hannodd o'i ddechrau. Alun! Na, yr cawsiau, pan y becso. So mae gyda fi caws cryf fan hyn. Mae gyda fi darnau o gaws falle sydd wedi bod yn yr oergell bach rhy hir, wedi grato. Mae hwnna'n ffordd da o ddefnyddio fel lan yn enwedig mewn brechdanau ac yn y blaen. Wedyn mae gyda fi rhai Cymraeg fan hyn, mae gyda fi caws teifi gyda gwymon. Sef hwn fan hyn, a chi'n gallu gweld fel y perlysiau, mae'n gwybod, perlysion gwymon. Diddorol. A wedyn mae hwn fan hyn gyda winwns a garlleg. Felly, mwyn amrywio blas y brechdan, wrth gwrs chi'n gallu amrywio blas y caws. Fi'n joio caws. Gallech chi hyd yn oed. Enes i bron dod a perlas, na wedyn bydde ti. O, na. Alun yn joio na. Felly, beth dwi wedi gwneud i ddechrau'r broses yw dod i darn o Bara mewn bach o olew a bach o fenyn fyna. Just gwres bach eisiau, dych chi'n moyn i losgi fe, just i dwymo fe trwyddo a rhoi bach o liw, bach o crunch a fydd e yn hyfryd ar y diwedd. Cyn dechrau'r broses o wneud y brechdan at ei gilydd, mae eisiau wneud y saws. Felly, nage just caws ar dost, ond cyfuniad o wahanol bryseiddiau hyfryd, sef i ddechrau gyda ni, o ddodau fel awr fan hyn, i chi gael gweld, y menyn fan hyn, 25 gram, 3 llon llwy fwrdd o hufen dwbl, bach o fwstard, unrhyw fwstard i chi'n hoffi, llwch chi ddefnyddio'r whole grain, fi wedi defnyddio hwn fan hyn, y Dijon, a wedyn bach o, dyma ni, Worcestershire sauce. Ie, dwi'n beth roedd i weid, ydw. Nadi, mae'r Liam Perrins sauce fyna. So mae'r hynna yn cael mynd mewn i'r ffrimpan. Felly, mae fe'n eitha cyfoethog yn dweud o ran recite. Mae'n treat, really, yn dweud, Lisa, oedden ni'n gweud. Odi, yn bendant. Odi, dwi ddim falle i bob dydd, ond gweud ni, os ych chi'n neud y saws yma unwaith, chi'n gallu cadw fe'n yr oergell, a mae fe'n gret i wneud falle brechdan, cino, cloi. Os mae'r saws yn cadw, mae'n cadw yn ei gilydd. Mae gyda fi peth fan hyn wedi wneud yn barod bwr yma, a mae'n just mynd fel rhyw fath o spread bach, a challwch chi ddod i hwnna ar ben dan o dost, dan y grill, yn eitha cloi. Ti'n handi, bydde ti'n meddwl bod ti'n neud, wel, sa'i digon trefnu, so mae'n syniad da, yn dweud. Ac mae hwn yn rysait, mae'r un yma'n draddodiadol, dyma Welsh Rarebit go iawn. Ie. Mae rhaid dod i wy mewn, mae rhaid dod i bach o gwrw mewn, ond fi'n cadw fe'n syml fel bod e ddim yn gwahanu. Mae rhai reseitiau, maen nhw'n gallu gwahanu'n rhwydd iawn. Felly mewn at hwnna nawr, so mae mwstad y caws, y mwstad y menyn a phobeth arall fyna, mewn ar caws. A tra bod ni wrthi, fi jyst yn dangos teclyn bach hyn i chi, weles i hwn yn fam cwbl o ddosau nôl. Os chi'n neud lot o frechdannau caws, mae hwn yn gret. Chi jyst yn gallu rwbo fe yn erbyn y caws. Waw! Mae'n arfer goffi defnyddio'r grater mowr. Handi iawn. Felly mae hwnna yn gret. A wedyn fel wedes i, unrhyw cyfuniad o cawsiau, a beth i chi'n gallu gweld fan hyn, beth fi wedi gwneud, yw dod i peth caws wedi gratio, mae eisiau troi hwn drosto, cadwch lligad ar eich tost, bob amser. Dyna ni. Peth caws wedi gratio, a droiau hwn lan nawr, a peth mewn twlpe. A beth mae hwnna'n neud yw, mae'r darnau wedi grato, fel chi'n gallu gweld, yn toddi ynghynt na'r darnau mawr. Felly, amser mae'n dod i ddiwedd dod i'r brechdan at ei gilydd, i chi'n gallu cael ymrywiaeth o'r saws, a wedyn falle darnau fwy o faint. Fi'n dod i bach fwy o fenyn. Mae'n dyn ni'n barod fan hyn. Mae'n dych chi. Ni'n mynd i gael Na ni flasu bach o hwnna. Dyle fe fod wedi oeri, ond byddwch yn ofalus, os chi'n gweini hwn yn syth, mae'n gallu bod yn god dwym. Os mae caws yn gallu bod yn eitha... Mae'n mynd yn dwym fel tomatos ac yn y blaen. A hefyd, os chi yn dod i tomatos mewn, mae'r hynny'n mynd yn dwym fyd. Nes anam? Dwi'n lygo hwnna. O, dyw e'n wahanol i brechdan caws, o ti'n gofyn gyda? Mae fe'n mwy moethlus. Cwestiwn oedd hwnna, neu... Ie, cwestiwn. Ydy o'n wahanol i brechdan caws? O, di Alun. O, sori, ydy... Dio ddim really, ydy? Wel, nes di ofyn i fi gyda. Mae'n mwy moethlus. Mae'n mwy o flas oedd fe. Oes. Bendran. Mae'n neis iawn, mae'n ei lot o mesh ar y bysau. Odi. Falle bod e'n rhywbeth i bwyta. Odi, a mae'n rhywbeth, fi'n falch bod chi wedi gweud, mae'n rhywbeth falle i bwyta ar blat, gyda bach o chutney ac yn y blaen, dim i ti, ond chymod pobl, mwyn cael bach o amrywiaeth blas. So mae gyda chi rhywbeth cyfoethog, dwi'n symud naws y ffordd, gan bod e'n eitha twym fyna, dyna ni. So mae gyda chi'r braster a'r blas moethus cyfoethog fyna. Mae rhywbeth fel chutney neu pickle neu gherkins neu rhywbeth acidic fel yna yn torri trwyddo a mae'n neud yn leisach ar y tafod. Felly ddod i'r cyfan at ei gilydd, na gyd ni'n mynd i wneud nawr, yw cymryd peth o'r saws yma, fel hyn, a'i osod ddod o'n i fel... O, bydde ti'n meddwl bod e'n
achos bod yn drwchus, ble ti'n meddwl bod e'n mynd i fynd trwy'r bara, ond dyw e ddim. Na, dyw e ddim, na di. A wedyn... Ti'n meddwl bod e'n mynd i wneud mwy o fes rhyw ffordd? So fan hyn ar fi'n mynd i ddod i madarch. Llwch chi ddod i garlle gyda nhw os ych chi moyn. A llwch chi ddod i, mae gyda fi ham Sir Gyfyrddin fyna, neu ham Cyfyrddin y Sir Gyfyrddin. Hwna ar y top. O ie, bod hwnna neis. Ham gyda fe, ie. Gallai di roi unrhyw beth? Unrhyw beth, yn bendant. A wedyn, os chi moyn yn y pen draw, os ych chi wedi, chi'n gallu gweld y caws, yr saws yn toddi fyna, dod i hwnna nôl yn y badell wedyn i dwymo trwyddo, a i droie i gael bach o lliw, a'i weini hwnna, ddod hwn nôl ar y plat fan hyn nawr ten. Mae'n neis i dorri fan hynny, mae'n disgwyl lot yn well. Unrhyw fwyty chi'n mynd i, anamal iawn rhaid un brechdan cyfan i chi, dda nhw wastad yn torri fel lan, a wedyn falle gyda hwnna, ychydig o'r madarch yna dros y top hefyd. A wedyn bach o'r chutney. Diolch, Lisa. Rhywbeth melys nes mlaen, ie? Rhywbeth melys nes mlaen, to gyda bwydydd Cymraeg. Bach sos coch yn mynd yn neis i hwnna. Sos coch yn berffeth, Alun. Diolch, Lisa. Diolch, Lisa. Reit, dyna ni am nawr yn y rannau. O, ne, stwff da, dwi. Chwarae teg, syniad da. Reit, a Lisa, da ni nôl yn y gegin efo ti. Nes i fwynhau yr caws ar dos posh na gyda. Nes ti, fydd y flanod e'n gwglwyd yma. Ydo, a rhywbeth bach melys y gen ti ni nesaf. Ie, yn defnyddio bara Brith, sef yr speckled bread, lot o gwrens, o ti'n gofyn os cwrens, mae cwrens yn hwn. A fel un chi'n arfer i weini fe, bach o fenyn dros y top, falle. Mae'n neis hefyd wedi dosto, os dwi wedi mynd yn bach yn sych, chi'n dod i fan y toaster. O, ddim yn gwybod ti'n gallu neud. Cadwch ligad arno fe. Unrhyw beth sy'n mynd yn bach yn stêl, sy'n fel cacen, twymo fel an, mae'n atgyfodi fe am gyfnod bach. Ond beth ni'n mynd i wneud heddi, wneud pwdyn bach mas ohono fe, felly os na chi'n hoff o bara Brith, os chi'n hoffi pwdyn, neu chi'n moyn wneud rhywbeth bach fwy grand mas o rhywbeth eitha rhwydd fel bara Brith, beth dwi wedi wneud yw torri darnau fel hyn, a fi'n ddefnyddio ramekins bach yma i wneud pwdyn bara, neu pwdyn bara Brith bach. Felly i ddechrau gyda, mae gyda fi llath fan hyn wedi twymo, a fi'n wneud y saws, sef y gwstard, so tua 150 ml o lath fyna, tua 80 o siwgr yn mynd mewn. Mae hwn yn ddrwg to, Lisa, fan hyn. Mae e braidd yn... O, mae ddydd gwyl Ia, mae'n benwthno, sim ots, oes e. A wedyn, yn ddelfrydol, beth byddwn ni'n gwneud nawr yw ychwanegu yr vanilla pod. Ond byddwn ni ddim yn gwastraffu'r pod cyfan, byddwn ni'n agor lawr i ganol, chymod mae fel ffa, tynnu'r hadau bach mas, dod i'r hadau mewn, dod i'r pod nôl mewn jared o siwgr i gael wneud siwgr vanilla. Ond o'n i ffili cael gafel yn hwnna heddi, felly fi jyst yn defnyddio y blas yma fan hyn, yr extract, streith o'r botel, ond mae fe'n neis i gael gweld yr hadau bach dyn na mewn fyna. A ni jyst yn mynd i giro hwnna nawr gyda bach o'r wy yma fan hyn. So beth ni'n neud, really, yw wneud cwstard. So beth na'n... Fi erioed yn gwneud cwstard o scratch o blaen. Na ddo? Na, ti? Na fi. Lot o bobl yn ofon neu cwstard, ond dim eisiau bod. Na gyd i ni'n neud nawr yw cyfuno yr llath. Fi wedi twymo fe, gallwn ni oeri tamed bach, lle bod y cyfan yn sgramblo. Dych chi beth yn moyn ychwanegu llath berwydig at wien. Mae'n mynd i sgramblo'r wien yna. Felly dyna hwnna wedi wneud. Wedyn, ni'n mynd i osod nhw yn y ramekins bach yma. Mae gyda fi gwydr bach yn rhywle fan hyn, achos nes i'n ngofio'r torwyr rownd gatra, yn y car, i fod yn onest. Ond dys dim rhaid cael un, wneud gwydryn y to, cwpan yn iawn. A beth ni'n mynd i wneud yw wneud cyfuniad o heinau gwahanol. Felly mi'n dod i'r menyn lawr, fel bod yn stico'r gwylod, a fi'n mynd i dorri 3 o'r rhain, a mi'n dod i menyn arno fe'n barod. Ta chi'n defnyddio yr torwyr iawn, wrth gwrs, bydde fe'n rhwyddach i gael nhw mas. A menyn iawn sy'n ni fan hyn, menyn iawn. Menyn Cymraeg sy'n hallt yn blasus neis. Fe gych chi wall ar ddeud gwyl dewi. A wedyn i roi blas bach ychwanegol. Gallech chi ddefnyddio marmalade os chi'n hoffi blas oren, ond fi'n mynd ddod i bach o jam fan hyn, jam mafon. Wedyn heinen arall, fel yna. Ti'n adeiladu fel an wedyn? Adeiladu fel an, ie, yn gwmws. A fi wedi dewis cilch bach sy'n tymau bach yn llai o faint na'r ramekin. Fel bod y cwstad, mae'r gwydryn yn wedi mynd, fel bod y cwstad yn gallu llifo o amgylch yr bara Brith. Felly bydde mae hwnna wedi oeri tymau bach. Mae hwnna gyda'r heinau o fenyn a jam. A na gyd yn ei wneud wedyn, heb wneud lot o fes, gobeithio, yw arllwys yn ofalus, fel bod yn mynd yr holl ffordd o amgylch, reit lan at y top. Reit i'r top, ie? Reit i'r top. Reit i'r top, oherwydd, beth sy'n digwydd nawr, mae'r bara Brith yn mynd i ymsugno yr cwstad, a fydd e'n mynd lawr tymau bach. Wedyn, gadwch ewn nhw 20 munud i hanner awr fel yna, wrth bod e'n mynd yn lib, a falle yn ymsugno mwy, mae lle i ddod i tymau bach extra ar y top. A mynd i'r ffwrn wedyn, ie? A mynd i'r ffwrn.
Am faint? Wel, na, dim straight mynd i'r ffwrn. Beth ni'n mynd i wneud, sori. Mewn i disgyl fel na. A wedyn bach o ddŵr berwedig o'i amgylch e. Mae hwn yn arbed i gwres y ffwrn i gyffwrdd a ochr yr ramekin a to i gydlo'r wyna cyn bod e'n barod. Ni moyn i'r coginio i fod mor araf ac mor dyner a gallwn ni. Tip bach i hwn, neu di hwn yn rhywbeth? Mae e'n rhyw fath o tip, ond mae fe werth wneud. Mae'n fwy na tip. A wedyn, os oes darn o ffoil gyda ni, beth ni'n neud wedyn, dod i bach o ffoil dros y top, a wedyn, os ych chi moyn ein crisp, rwy'ch chi dynnu'r ffoil off yn y pen draw. Mae hwnna'n mynd i'r ffwrn i ateb dy gwestiwn di am ryw hanner awr ar tua 160-170. Neis iawn. Gyda'r darnau bach yma, os ych chi'n mynd i wneud un i chi'ch hunan, os neb yn gwybod os ydw i'n gylch perffaith, dwrwch e mewn, dwrwch y cystad ar y top, a dwrwch y menyn. So, os dim rhaid wneud y ffys, ond mae'n feitha neis os ych chi'n moyn bod yn daclus. Felly fan hyn wedyn, mae'n dynnu hwnna mas. Mae gyda fi rhai nes i goginio neithwr, a beth dwi wedi wneud yw rhoi bach fwy o cwstad ar y top. Ni wedi nhw mewn i fi. A felly, maen nhw'n coginio fel na. A mae hwnna wedyn yn berffaith gyda dim cwstad, achos mae cwstad yno fe, ond bach o hifen. So, gyd sydd gyda fi fan hyn yw hifen dwbl, bach o sugar racing i felysu, to bach, a mae werth dod i fan y clawr gynta, lle wech chi'n slipo bo gormod i mewn. Tra bod ti'n gorffen hwnna, mae yna griw ar y ffordd mewn fan hyn, mae Rod Rowan. Wow! Maint Cennin Rodri. Alun, sa'n gwybod beth i weid am dim byd. O'n i'n disgwyl mwy. Mae dim fwy na fi. Mae hynny'n ffaith, Rodri. Wel, Rodri, cyn bod ti'n cael blas a bod Lowri a Cerian, beth sy'n ar heno? Heno, wel, ti'n canu Gymru nithro yn dod? Gewn ni glywed gan Tristan ac Elin heno. Hefyd o ran y paratoadau funedola, cyn bod y cyfan yn mynd yn fyw yma ar S4C. Yn ogystal â ni, o ti'n ffilmio gyda criw ABX Opera yn ddiweddar? Do, gyda Mark Llewellyn hefyd. Mae'r gan yn ffantastig. Mae'n ffantastig. A fydd ddetholiad ohonyn nhw yma yn y studio, rhyw 15 ohonyn nhw heno, felly edrych ma'n i gwrdd ag i glywed nhw. A hefyd, mae Clwb Ffermwyr Ifan Cymru, maen nhw'n licio dathlu mewn stael, felly maen nhw'n torri record, a ti'n mynd o fan hyn lawr at nhw nawr yn dweud? Syth o fan nhw. Drath Cefn Sidan, maen nhw'n tynnu raff i fe, maen nhw'n torri record byd. Record byd, Guinness World Records, ie. O ran y raff hira. Ie, 500 metr. Waw, maen nhw'n ar y trath iawn ar gyfer hwnna, dyn nhw. Ac yn ogystal â ni, sawl o'r ymdeth yn digwydd heddi am y Gerallt ymhorthaethwy, felly edrych mlaen i weld beth yn union sy'n digwydd yn fyna. Minwch chi? Hyfryd iawn, rei, mae rhyw hanner munud yn ni'n gyflym iawn i chi gael blas o'r pwdyn hyfryd yma, mae'n edrych yn ffab, Lisa. Pawb yn moyn hifen? Pawb eisiau hifen. Bach o hifen. Please. Ni'n dathlu dwi'n gwybod chi. Gewch chi allwy. Ticiwch chi mewn, boys. Gary, bita di. Ni wedi cael y beth yn y Fe rai ni siarad. Fe rai ni siarad, ie. Diolch yn fawr iawn. Dydd Godewi hapus i chi gyd. Dydd Godewi hapus i bawb. Dyna cyfrwrthyn ni am heddiw. Mi fyddwn ni nôl ar dy llun wrth gwrs am 2 o'r gloch. Ond nesa ar S4C, Dylan ar daith o Rhos i Morocco. Ie, dydd Godewi hapus iawn i chi gyd. Joiwch y penwythnos, diolch yn wylio. Prawn da i chi. Prawn da i chi. Neis? O, dyma ni.